ti eisiau fi? Ni ar fi'n ciad. Cwbl o bazookas na gyd. Codi. Tamryn? Dod na'r cariad! Os mae'n wedi gweld yr ein ysbwr yma. Mrs Evans yn becson am nadw. Os mae ti wedi gweld i'r travels ti? Na. Nagw. Confederate soldiers impaled on stake fences. Eto. Mae fi dau yn barod. Wallai cael slop yn ysgol fori. Si dath beth i heddi? Defi? Mae'n rhain ar goll. Si. Mae'n y doctor. Ai, ol dad. Roedd, ond jyst gweud bod i wedi ffind o hi. Dim i arall. Right. Cer. Fi'n ofan. Byddi di'n all right? Mae dad di'n mynd i'r i dad. I love you. I love you. A fi, Mam. Ti'n gan ar y Douglas, dyn mewn? Thank you. Hello, Douglas. Hello, Mrs Lewis. Mondine.
It's a book for our times, bearing in mind that we live in fear of the bomb and a war between two superpowers. It's brilliantly funny. And all in such an idyllic setting, where the great conflicts of life and death are acted out, visited upon a beautiful part of Europe. The brutal 20th century, bringing its moral conundrum to a timeless Arcadia. The juxtaposition is, as you say, haunting. Ti sy'n neud e, ddim dad. Iawn? A gyda ti gyd nawr, cofia? Da iawn, da iawn. Mae'r deunydd na o'n i'n sôn wrthych chi wedi dŵad, John. O'n i'n mynd i bicio draw am nhw, ond man yma'n chi cael nhw rwan. Diolch, Elwyn. Gwych. Disgwyl di ar ôl fi, gwboi. Dwi'n ama y bydd eira nôl mewn pryd i'r cyfarfod. Os ti hynny. Mae eisiau bobl daw hi, i gynyddu'r dyfroedd. O, peidiwch y deud hynny wrthi er mwyn dyn. Mae go'n gwyllt fel mai. Waw, diolch, Dad. Waw. Chi ddim fod i fynd tro'n bell o fan hyn, cofiwch echgyn. Wel, ddim i ddechrau tipyn. Dim pellach na'r ysgol. Chi'n addo na? Gofia i. Dede, Dad. Fi'n gweld gormod o'r crwtyn na. Eisiau bod yna fapus gyda handbog y bachgen neu fydd edrych am y bob whip stitch. O, nonsens. Wy'n neud yng ngorau glas fan hyn i roi magwraeth teidi'r crwtyn. O, reit, cared isdawr. Roedd eisiau fi. Wow! Woohoo! Gyd i bod gormod o cacen ti fi. Bydd Dad nôl nawr. Alla gael sidetracks. Fi di prynu fel blaen wrth Mr Evans. Pwyll o, Defi, pwyll. Sorry, Mr Pritchard. Helo, Lorraine. Helpu dy dad, efe? Mae werth y byd, Maldwyn. Na
Dygw yn neud dim byd I fi. So fe'n cwrdd iawn, ti'n gwybod? Na. Be ti di tasta cwrdd iawn? O teulu dad, gatre? Cerioli? Na. Ti ofan? Nagw. Be fi dati, dyr mam. Zachalis. Beth sy'n am sgwr yn Doug? Sy'n digon da ti'n awd, fi? Mynd o'ch busnes. Gwna ffynnu ti? Dodi. Winter ddyn o'n ôl fan hyn, dog o boi, reit, a fe gedi belten, a bod ti'n lando lan yn y dyr y cymba. Reit, Roedd, Doug. Wel, ti di fi. O, na golwg an ti os e, he? Ti di feddwl bod ti'n neud 2 rownd y Sunny Liston. Diara. Dy fam yn becso amdano ti? Bydd. Dwi'n stop o'n gwidi? O, di fi'n credu. Hei, Doug, bydd yn gwybod boi. Cerdda, Doug, a fe I ddiwedd yr ewl. Red. Ydych ti'n rhaid fan hyn? Weda I wrth ma bod fi wedi cwmpo. Ie. Dim rhaid I ddi weid dim byd wrth yn fam I twel. Achos mae hi'n gweld popeth. Sian I am Doug. Dim ond I dad sydd â fe. A ti? Ie. A fi. Byddwn ni wastad a'n gilydd, Defi. Wastad. Good. Trwy'n felly at y sefyllfa presennol. Ar gyfwng yr iaith yn ail hanner yr 20th ganrif. Mae hi'n sefyllfa wan. Bu amser yng nghyfnod deffroad y werin rhwng 1860 a 1890 a buasau'n ymarferol sefydlu'r iaith yn iaith addysg ar brifysgol, yn iaith y cynghorau sir newydd, yn iaith diwydiant. Dewi. Dyl am fan hyn. Reita chi ti wrando Saunders yn neud y Randy Bwna. Ac o'r ddilyn polisi cyson ac genhedlaeth newydd rhwng ddau ryfel byd. Bu cyfnewidiadau cymdeithasol a ruthrol yng Nghymru yn y chwarter canrif ddiwetha. Iaith ar encil yw'r Gymraeg mwyach. Iaith lleiafrif a lleiafrif sydd eto'n lleihau. Ystyriwn eto agwedd Llywodraeth Whitehall tuag at y Gymraeg heddiw, ac wedyn agwedd pobl yng Nghymru. Y mae agwedd y Llywodraeth wedi newid rhagor nag unrhyw newid yng Nghymru. Cadw y mir rhag y bwystfil. Cadw y ffynon rhag y baw.
Trio creu llun mae'r gerdd. Llun o wal neu ffens rownd y clos. A anifeiliaid yn trial torri trwy'r clawdd i gyrraedd y dŵr clir sydd yn y ffynnon. Y ffynnon sy'n rhoi dŵr glân i'r tŷ. I ni. A beth yw'r dŵr glân sydd yn dod ni gyd? Sy'n cadw'n cymeriadau ni'n iach. Bod yn driw. Yn driw i'n ffrindiau, i'n teulu, i ni'n hunain, bod yn onest. Wedyn sdim ots beth sy'n digwydd yn y byd mawr tu fas, tu hwnt i'r ffens. Sy'n ots pwy anifeiliaid sydd yn stablad o'ch o draw y clawdd. Trwy fod yn ffyddlon i'n ffrindiau a onest yn ni'n hunain, fe aroswn ni'n iach ac yn gryf. Ydy chi heddi? Oedd yw ffôl, John? Beth o'r chi? Iawn. Beth sy'n mor ddiddorol felly? Ti'n iawn, Lorraine? Odw. Fydd angen rhywun i helpu ti da'r casgliad fyna, mae Defi. Miss Douglas? Wel, dyw e ddim yn gyfarwydd ar drefen. Newydd ddechrau dod i'r ysgol Sul, mae e? Mae fe na iawn gyda sums. Ie, wel, mewn â chi, di. Ar i lawr mae'n mynd, John Lewis? O'r un nifer y garfer, wy'n 5 ar 20, 10 ar 20. Nid dim ond yn nifer. Does dim angerdd yn y trafod yw'r ysbryd ddim gyda ni. Gwedwch chi dymawdyn, fel chi'n gweld i, ond dwi'n cael digon i gnoi cil arno yn dosbarth ni typyn. O beth o'n i'n ei glywed Sul diwetha, tra bod y Cuban Missile Crisis o chi. Nid cyflwr y neidiau pobl Siloam. Wel, wedyn ni fod diw'n gyfydio llawn cymaint am Cuba ar y funud yma fe am Siloam bryd y cie. Paid â cymysgu da'n lan. Mae arian yr ysgol fach fod ar wahân. Ysgol fach? Dosbarth y plant. A mae ymlenu'r genhadaeth ar wahân to. Ond dim o'r un i dan i heddi. Neb yn sylwi. Go on. Gorffennwch y cyfri. Diolch mlaen. Rhif yr ysgol fach 9. Rhif yr ysgol fawr 18. Cyfanswm 27. Rhoddiwn yr ysgol fach swllt a thair ceiniog. Rhoddiwn yr ysgol fawr 5 swllt a 10 ceiniog. Cyfanswm 7 swllt ag 1 geiniog. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas o'r ysbryd glân.
O sycher yn o ti, da? Na. Fi'n gwybod bod ti mas, mae Devi Lewis. Devi? Devi? Fi'n gwybod bod ti cwato rwle, Devi, bach, Devi. Devi, ble wyt ti? Ble ma fe? Cobeth wedi ddala. Gael fi ffôn! Nag oes e? Co on te. Gael fi ffôn! Gael fi ffôn! Gael fi ffôn! Ti'n eisiau bod o ffôn? Ti'n blentyn drwg, Devi Lewis? Nagw. Na fi. Mae Duw yn caru fi. Gofalu ar ôl fi. Duw, cariad Duw. Cer gatre, Devi Lewis. Cyn bod y diafol yn dod. Roes i bisi'n tair ceinog newydd sbon, yn y plat casglu brynawn syl. Oedd o ddim na pan edryches i ar yr arian oedd y bechgyn wedi gyfri yn y festri. Oedd hwn ar lawr y capel ger y set fawr. Wedi cwmpo mas o'r plat casglu siŵr o fod, ond i bwriadu roed eich i Malwyn yma fe sy'n chi. Wel, bisi'n tair. Na esbonio'r dyrgelwch dybyn. Oedd rhyw trwgioni rhwng y ddau. Defi fynodd bod Douglas Green yn cael helpu gyda'r casglu. Ddylen ni beth bod i gytuno. Wi wedi gweud wrth John, dyw'r Douglas na ddim yn ganol da ar y crwt. A dwi dad ddim yn mynd yn agos at gapel na eglws. Yn hollol, Mrs Lewis. Gadfael y gadael yma. Diolch am alw. Da bod e. Hwyl nawr. Sian? Sian? Ble mae Devi? Fi lan fan hyn. Devi! Lle ddiawch ti di bod? Ti di dwgyd o plat casglu te? Ti neu Douglas? Nath o ddim. Mynd ar goll nath yr arian. Ti di wneud rhywbeth gwath na dwgyd o'r casgliad. Ti newydd ddweud celwydd wrthai. Yndo fe? Rhaid ti byth yn ein ato. Byth. Wedwch chi, gelwydd, wrth bromstan, bod chi di ffind o'r pisyn tair? Celwydd bach oedd hwnna. Gael ti mas o drwbl, gath bromstan i arian nôl. Helpu ti mas o ni. Ti'n deall y gwaniaeth? Mae gweud celwydd y gofyn arall mas o dribini. Wel, mae hawl wneud i ni weithiau. Ond byth dim ond ar lles dy hunan. Mae'r celwydd wyt ti wedi gweud wedi sbwylio trust. Yw tad a mab. Ffrind a ffrind. Ddim fod i dwyllo i gilydd.
Bobl yn yr un teulu, yn yr un capel, yn yr un pentre. Dyn nhw'n twyllo ei gilydd odyn nhw. Na. Beth? Beth to? Beth. Nawr cer. Fi di dod i weid sori, Mr Green. Fi wedodd wrth Douglas am ddygyd y cwrw. Go on, bugger off, y ddoi nhw chi. When it's time to have a bite, have a sandwich. Pen Talar ydy mi ar y 11 ganrif. Wel, wel. Mae knobs fan hyn ychwan, Mr Lewis. Ond efo channels. Alla I gael look at y parlophone, di fyd, os ti fain, Sian? Mae LP newydd y Beatles da fi yn y fan. Ti fain gwrando na me? Ie, fydde hynny'n greit. O, ni'n gwybod barlafon di torri, Sian. O, di ethnos diwetha. Ie, well i di gael golwg yn y fele pari. Wedyn dere lawr i'r gegin i ni gael setlo lan. Neu fe, John? And little Doreen's dress as well. It's important. Cyfe fan hyn? Na, pari, dim nawr, dim fan hyn. Be maen nhw lawr llawr? Na gyd jyst nhw. Yn y tîm, mae Dyw yn watch o fyd. So ti di clywed, e? God is dead. Eira, ti'n mynd rhannu'r hein allan am os yn lledu'r blaid? I bobl wy'n abod? Na, gwt i ddim am mechani. Paid y dechrau dadl fan hyn, wan. Ystad. Helo, ti'n iawn? Mae cyfarfod yn Llanelli ddydd Sadwrn. A meddwl falle bydd y Mr Lewis eisiau dod. A falle ti, Sian. Dyw Sian ddim digon hen i dyleisio. A sa fe'n well bod ti ddim yn trafferthu dy hunan a helynt rhyw extremist, chwaith Eira Price. Ceri ôl mwy o den i wneud i bach. Typical. Na broblem y blaid heddi. Cai ceger bobl ifanc. Eira, stan dyf. Mae rhaid protestio yn erbyn carcharu emyr llew. Yma i drafod busnes y blaid, da ni heno. Cynyddu aelodaeth. Mae Tryweryn yn busnes i'r blaid. Mae emyr Llywelyn yn aelod o'r blaid, a mae fe'n y carchar heno. Yn ffrwydro bom yn Rhyweryn. Ble mae ysbryd Saunders Lewis wedi mynd, gwyddoch? Mae bai ar y blaid yn byd o trafod y bethau yma'n fwy agored. Diolch, Mr Lewis. Ni'n rhy hoff o'r llwybr canol saff yng Nghymru. Mae Gwynfor Evans yn gwybod bod rhaid parchu cyfraith a Threfen, a wy'n cytuno, ge? Finna hefyd. Ywysau yn. Ond mae mas yn recruit aelodau'r blaid ar weithio ni. Fi'n gwybod os o'n i ddibynnu arno ti, Eira. Ond ych chi fwy o ffydd yn yr un ystod. Defi, cer lan i'n ystafell. Mae digon o waith gartre dy ti gwbla. Rhywbeth beth i ddarllen, os ti'n blin ar dy waith gartre di.
Sdim ots a fi beth yw policies unrhyw barti arall. Fi wedi fod o Labour ers fi, wel, ddechrau lawr y pwll. Mae'r amser yn dechrau newid, Albert. Un peth sydd byth yn newid. Labour, parti a'r undebau, gweithwyrs fel fi. Wi, ysdim dawt, mae Plaid Cymru'n tyfu nes at y gweithwyr. Maen nhw'n neud lot mwy yn y cymoedd. Toffs a bobl coleg sy'n canfaso drosto chi, ben. Ie, ni moyn newid un, Albert. Yr unig newid I fi moyn gweld, i'r Llywodraeth Lafur yn ennill election nesaf Wilson mewn yn Downing Street. Gewch chi ddim aelodau newid law fan hyn, Mr Lewis. Mae rhaid ni drio. Rhaid ni gael bobl fel chi mewn i'r blaid. O, ie. Chi'n gweithio bach? Be chi'n neud? Wi yn y coleg yn Aber. Na fe, I rest my case. Oedd Emyll Llywelyn fel Robin Hood 12, cwato yn y fforest yn dodjo'r plis a ymladd dros Gymru. Maddau fi. Maddau fi harglwydd. Y cnawd sy'n wan. Temtasiwn yn llethu. Ti sydd wedi rhoi ar llwybr I. A fy'n yn ffeili to harglwydd. Yn feidrol. Yn feidrol. Mae Duw yn dy garu di, Lorraine. Duw yn caru fi. Yn maddau pob dim I ti. Duw yn caru Lorraine. Dim ond un peth mae Duw yn I ofyn. Dim gweud wrth neb. Na fe ma chi. Dim gair wrth neb. Gwrdd achran to ti a fi. A'r bod mawr. Paid y siomi Duw. Mae yn ddiw diclon a dialgar os nag ydy ni fi ddau. Cofiad I ni. Dera nawr. Fi'n twmlo'n frwnt. A fi. Be ni'n mynd I wneud fi? Gweud dim. Ti moyn helpu Lorraine? Ydw. Son i'n gweud dim. Neu bydd I mewn trwbl. Dim ond ti a fi yn y byd sy'n gwybod, reit? Right. Ni'n cadw cyfrinach am byth. Ti a fi. Ie. Am byth. Am byth.
Ni'n blood brothers, Doug. Am byth. Am byth. Sian. Ti'n damwain, Devi? Dim ond bwyd? Wel, yn ffein anid. Bysi? Dim. Mae rhywbeth yn bod. Na. Gwed. Ydy yna fi pan mae dyn yn neud babis? Pam yna byd ti'n gofyn na? Sa'n gwybod. Dim byd. Sdim ot. Devi. Sgal fi fod. Sa'i moyn mynd i ysgol wahanol i Douglas. Yn gwybod. Sôn i hyd yn oed ar yr un bus mewn i dre. Barod am y diwrnod mawr, Douglas? Ydw. Mae'r amser wedi dod i gael gwared ar diafol. Galli di gwrdd â fi fori? And if you've just joined us, President John F. Kennedy has died after an assassination attempt in Dallas, Texas. He was hit by gunshots as the presidential cavalcade drove through the town. The president's wife, Jacqueline Kennedy, was with her husband as he was taken to Parkland Hospital in Dallas. But despite attempts to administer a blood transfusion, he was pronounced dead shortly after arrival at the hospital. Diwrnod ti. Trychin. Mor ifanc, ynddo fe? Ask what you can do for your country. Nid bod trychinedd i America, ond i'r byd. Pennod a hanes wedi cael cyn i agor bron. Arweinydd mawr tol, fi. Wedi ladd yn ei brain. Dyn a gweledigaeth newydd. Yn arfer llais wedi mynd cyn i ni glywed yn iawn beth ydaf e weid. O bobl fel am o'r bryn.
yn ofon i yw fod y byd newydd yn mynd i orfod aros tipyn yn hirach nawr. A rhoi dwllwch ydi gafel yn y dyfodol to. Di helpu fi gymenu'r stores heddi os ti moyn, Lorraine. Lorraine? Yr cilog na offi fwyd. Ti'n meddwl ni? Ddim di bita ddim ddo na eich ddo. Siw? Mae di mynd â'i beic. Pwy? Lorraine o. Lorraine. Ti'n iawn? Mae'r arglwydd yn dy garu di, Lorraine. A mi fydd e'n dy warchod di. Cofia di ni. Nes i... Doctor. Ai, ol dad. Gloi, ond jyst gweud bod i di ffindo hi. Dim byd arall. Right. I love you. I love you. Dad! Dad, mae rhaid i chi helpu ni. Dad, help me. Wow, nawr, beth sydd? Mae rhywbeth yn bawr Lorraine.
Thank you.